Umsiye phansi wagulayo. Uthi awufika ufuna uthathe izwi ulifake kuye uyalufika selaphila because mendoni izwi eliphilisayo. Amen. If soze umshini ogulayo endlinayo ngenxa begula abahlezi esibhedlela bahleli kodwa benabantu bona. Because xa sendlini egula akawenza njalo umuntu osesibhedlela. Baloza esibhedlela yamshiya uyambona ngo-3. Imininingwane lowo iyafuna ngalothi lowo. Yobona 7 imininingwane engo-2 ayingo-7 yobona ngesuku elilandelayo kodwa egula esibhedlela. Hallelujah. Amen. So negula wona umshiye njengalandoda ufike uthi ngokholo ngiyomamela izwi kaThixo. Once ndifumane izwi kaThixo lile lizaliva namke lisebenze labo lam. Hallelujah. Amen. Ngolo hlobo uzapha endlini yakho uzoqabela enkonzweni. Xa ufika yapha ukuthela ntoni? Izwi. Umamela ntoni? Izwi. Uphume uphethe ntoni? Izwi. iBhayibhile ithi izwi likaThixo lingaphezulu kuneklele elone macala. Hallelujah. Okanye manithi izwi likaThixo lingaphezulu kuneyeza. Hallelujah. Amen. Izwi likaThixo lingaphezulu kunesikhala abantu abasilola la for wena. Hallelujah. Amen. That's why God bephethe amatye imbokode namanyatholo bezobethu Yesu ngawo. uYesu aphuma phakathi kwabo because izwi uyazi baleni likhuselekile. Hallelujah. Oh God, that was what amaxesha on. Hallelujah. So xa ngaba uthi press on, there are goals. Hallelujah. Amen. So xa ngaba uthi press on, jonga phi kwi-goals zakho. Hallelujah. Xa ngaba usuka ubheke side sudi xa udibele into ebengena ujiki. Hallelujah. Amen. Ngoba uhamba ngala gama lithi press on. And there's about ungajiki sekukhona isimo sekujikisayo, and it's because they are goals. Hallelujah. Awuthi press on nje. Okanye awuthi go forward nje. Okanye awubheki phambili nje. Okanye awuqhubekeke nje. Okanye awufuni nje. Okanye unqonqozi nje. Okanye awuniphi nje. Hallelujah. They are goals. Hallelujah. Amen. Manje beyithi inqonqozane yovulela. Hallelujah. Engeke umqonqozile wawuvela uzawuthini? Kanti ngifuna kube ntoni? Ube ne-goals. Uba if nanqonqoza navuleka uthathe thini. Hallelujah. Njengomasenqendeleza amasenqendeleza akhala because efuna obi ngaphakathi engane-goals. Hallelujah. So xa uzebonzeni yiba ne-goals yoba ndizawudala nemfundo ethini. Yiba ne-goals makutyhula ibhayibhile ndifumana izwi. Yiba ne-goals uba kuzonqothika azuze iindumiso zam andisikelele. Hallelujah. Ngoba when the praises go up, his glory come down. Hallelujah. Whenever unikele yazi isande ziphantsi sesitheni sesina sistikelekileyo. So xa unikele their goals. Hallelujah. Xa uthenga zayo their goals. Xa uhamba their goals. Xa untokozayo their goals. Xa ufuna their goals. Hallelujah. Xa uguqa nedolo their goals. Hallelujah. Xa ubheka phambili uthi press on their goals. Hallelujah. Ithe uwe i-goals. Ngezaa zinto zibangela uba wena ungalali. Uqomba ndiphuma apha eKapa nde-Eastern Cape. Ndizohamba imini nobusuku okanye ndizohamba ubusuku nemini. But ndimaxhoze awuhambi nje. Hallelujah. They are goals. Hallelujah. But ingxaki mna andizazi ii-goals zakho uba zintoni na. Hallelujah. Andizazi iinjongo zakho uba zintoni na. Hallelujah. Andiyazi iminqweno yentliziyo zakho uba yintoni. Hallelujah. But namhlanje ndizokunika amandla ukuthini? Ukuthi press on towards injongo zakho. Hallelujah. Ndizokunika amandla. If ever umqonqozile wathi ndifuna ibhizinesi, yazi lo nyaka phela ayenzeka. Kulo nyaka wathi press on yenzeka. Hallelujah. If ever ufuna akwafumaneka okobotheni obufuna, namhlanje ndikunika amandla ukuthi uphinde ufune uzothini? Uzofumana. Hallelujah. If ever ubusiye wathengeka uphinde uye. Hallelujah. If ever umqonqozile akavuleka uphinde unqonqoze. Hallelujah. Andigama ndiunikela lo yenze uthi press on uzofumana igoals zakho. Hallelujah. Anoqala ibhizinesi mosungayazi uba uzawuthini ibhizinesi xa sowunayo. Anovula ibhekile kana uyazi uba uthetha ntoni. Anothetha izinto kana yaba ulungiselela ntoni. Hallelujah. Anothandaza kana awuzazi uba uthenga phela ntoni. Hallelujah. Anofuna kana awuzazi uba ufuna ntoni. Hallelujah. Amen. Ithi babe kunendoda phaya
abafana xa bekhangela iduku ama-esi laba bayetheni ayelahlekile. Into abangani bafune indlu yemboni, it is because babe ne-goals. Hallelujah. Basikhangela ntoni? Ama-esi lahlekile. Hallelujah. Amen. So whenever uthandaza yazi uba ndine-goals, ndinezizathu ezibaba ndithandaze. Hallelujah. So namhlanje ndinika amandla usuka phakakuze enkonzweni. Hallelujah. Ndikunika amandla ukwazi ukushukuma wenza intando kaThixo. Hallelujah. Amen. Ezimayika zicima. Hallelujah. Amen. So xa unamandla wokwazi ukuphakama, xa unamandla wakugqubhe phambili, yiba namandla we-goals. And ndifuna ukuthetha kuwo ukuthi nantoni nobuyifuna awayifumana ngoku buyifuna masibune njengoba wayifuna lithi. And then eza njongo buyifuna umhlaba awayifumana. Hallelujah. Phela mhlanga uphinde uphakame uyikhangele. Hallelujah. If ever unqwena wakho ungavaleka uphinde unqwene again. Hallelujah. If ever uthandaza uqobo umthandaza uphinde uyeka uphinde uthandaza. Hallelujah. Uzophendula because you have the goals. Hallelujah. And uthixo unomvuzo wakawugcinileyo. Hallelujah. Uthixo unempendulo zemithandazo akaze egcinileyo. Hallelujah. Uthixo unenjongo ngoba wena mawuthandaza. Hallelujah. Ithi babeli bakhona masebathandazayo njengoSara baphendula kade. Hallelujah. Amen. Bakhona bathe kodwa bathandaza baphendula kwe-21 days. Hallelujah. Bakhona bathandazayo baphendulwa ngoko nangoko. Hallelujah. Amen. Ithi babeli onye umlelo wena 38 years kwewayelindile. Hallelujah. Amen. Ithi babeli omnye wayehleli ngapha ngaphesheya kodwa nemveka uba uyesibekele ulwandle wayehleli pha akazibi into ezenzakalani because abantu ababefuya abesibemazi bawupha. Hallelujah. Naloko boyopetros neyothandaza naye wayehleli pha. Hallelujah. But bonke abantu baphenduleka nguYesu. Hallelujah. Asazi kasengakanani nakuwa ndiyazi bale kasengakanani waphendula. Hallelujah. Phana mhlawumbe ngicela ukuthi azokuphendula into mawuyenze uyasunikezela but press on. Hallelujah. Amen. Into mawuyenze wena suzilahla igoals zakho, press on ujoyine igoals zakho. Hallelujah. Amen. If ever kumnyama ikapa lonke kulayite iphali eyi-1 qinisekisa lokho bonke abantu bazojonga phi kulaa phali eyi-1 layithileyo. Hallelujah. Amen. If ever kumnyama ezilalini ulayite ithotshi qiniseka imbuzane zizaya kulaa thotshi. Hallelujah. Amen. If ever wena uneenjongo qiniseka uba amehlo akhe ajonge igoals zakho. Hallelujah. Amen. If ever athekwa kule nto ifuna kwaba nzima ifumane yazi binamandla ikula ndizayifumana. Hallelujah. If ever wathandaza laa nto uyithandazelayo ngoku uyibonayo ayide ize yazi bizawunceda ufika kwayo. Hallelujah. If ever umntu okhuleleyo benokhulele namhlanje ngamsazale ngeke udala kugcwele ukuthi abantu bonayibonalinde abantu abakhuleleyo. Hallelujah. Njengoba belindile nje bayancwina, njengoba belindile nje banegoals bangelanga ethile zizawubeleka. Hallelujah. So get us to delay for 9 months. Kabuts, press on. Hallelujah. Amen. Get us to delay. Hold on, I'm going to tell you. Hallelujah. Amen. Get us to delay. Kabut press on. No, change umtana zunga uye kumtana ukubeka ubeka phambili babuthi kuthini uzaphendula. Into mawuncede uzincede ngayo ungalahli ithemba. Ungayeki ukuthi press on. Ungazilahli goals onazo. La ndiza kubangela ubuqhubekeke bomini ungaze bekhuleke. Hallelujah. Izawubangela abantwana bakho nabo bayazi umama ebengeyela type inikezelayo. Hallelujah. Izawubangela abantwana bakho bakuthi bathi mama yi-role model yam. Hallelujah. Thina bekhaya sakhula kusindisiwe. Hallelujah. So sinokwazi uyeke insindiswa. Hallelujah. Thina sakhula ekhaya sithandaziswa ngabazali bethu asezuba uthini uyeke ukuthandaza. Hallelujah. So I need to press on ibangela bana abanye abantu bafunde apha kuwe. Hallelujah. But xa wena unikezelo uzofunda nabantu, xa wena ujafa uzobafunza nabantwana, xa wena ungayi emsebenzini uzafunza nabantu bephangelile. Amen. Ukhona umntana wabantu baya ebeka bezi-TV apha ko-TikTok no-WhatsApp ebenda umzali wakhe abanani indawo yesikoleni ufuna utishala wathi mama wena sowutisha phi. Amen. Amen.
uyaqonda uma-ke akanayo nalowo form 1 lo waphuma ne-recess esikolweni ngoku nawe ugxotha yena mntana ingawanga ufuna isikole wambetha ngesikolweni wena mntana mama lo nawafundayo amen. Kanti if ever la mntana befundisa umntanakhe emnyanzisa embetha maka esikolweni ebenzayo because mama umfundisi etheni ayaziyo la mntana wathi mama siyabetha esikolweni nokwazi yakho kodwa khona kube uvale ukuthini wena kodwa hayi engiqamuzela sisiso. Amen. Amen. Bantu omnye uyabuza mntana imthela esikolweni uphethe amazantsi esisi. Amen. Amen. So when iba ngutata mbingana Amen. uyazi ngoba utata bothini bofunda kuwo ube ngumama benza umama bothini bofunda kuwo. Amen. Ube ngumzali mama ukhona namanye abazali bothini bofunda bakuwo. Haleluya. Ukuze abantwana abangaka bamazi ukuthi bukhona abazali bengamazi babona ukuthi umntana ongaka. Haleluya. But if ever strata kakhulu sezena anothi onsizwe. Haleluya. If ever phezulu ngaliza kuyo inkolo sivale nayo velawo akwazi ukuphakama. Indawo oqale wenza kuba umfundisi okuyena. Eyesibili isaze sommangalela bathi imshiya njani. Eyesithathu umsakala hayi awuhlale phansi la. Amen. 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 Lahlekelele igama elithini? Yes. Hallelujah. Amen. Awufele kasibhaji masana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 So masiphakame isineke nyawo. Bambe kanje isandla sakho. Unoba siphakamisana nje. Bambe njengami usithola nje wendi. Wazi uba bambe igoals zakho. Bambe injongo zakho. Ubambe imfuno zakho. Ubambe ezi zinto zibangela bathini thandaza. Hallelujah. Amen. Ilitya uDavid owabulawa ngoGoliath laqala phi? Abesandile. Bale ukuthi Nelson Mandela kwakuthi kulwa ngebhomba ngantoni ngaphandle bakhe manje baneviva viva kanti balulu balole ngulaka. Hallelujah. Amen. uYakob wathatha ntoni ilitye waqamela ngalo wathi baqamele ngalo nje waleka ubona ngawo wazibona ngeyozehlaze nyo. Hallelujah. Amen. Awuthe ngaqawule inqindi. Hallelujah. Amen. Wathatha into wathini wayifumba wathi wayibeka lapha waqamela. So nawe ufumba ke namhlanje embe koko into oyazibe lapha engqondweni kuwe uyifumba wathi uyibambe uyisondeze kuwe le izigodi zakho uzayifumana ngokuthini uthi press on. Akekho kuloso inqindi ale nje inqindi ibliphiwe because we must press. Kodwa ushumisa zakho usithi so awubambi but yathini press. Yes. Hallelujah. Amen. Noba ulenyisana abazali libambe nje liqinile la lo ncane thina okwethe. Hallelujah. Amen. Libambe nje kanje. Hallelujah. Amen. Nanye ubhonga inika za gloves zokulapha. But ela gloves uma wasifaka esandla nyanzele bele uthembe ngoko. Ngoba isandla sakho esitheni siqinile. Usipress. Hallelujah. Amen. Lo ngincine ngapresswanga alinamandla. Lo ngincine ngapresswanga ngabakhunge mini ngaqhawe ngephuka. Hallelujah. Amen. But no ngincine lithwe insizathes. Hallelujah. Amen. So if ever you be goes because Bible is goodness. Amen. Hallelujah. Amen. If ever we were if we achieve victory zakho God press on band goals zakho. Hallelujah. Amen. Ngizela abantwana bakho ukuthi abaphupho abangapheli. Amen. Amen. Ikhona kamazana. Ikhona into oyazi uma ufundela yona ngoku. Wena ikhona into oyazi uma ufundela yona ngoku. Xa umthazo bayibethile. So yazi. Wena buda yazi. That means ninazi goals nani. So ufundela mhlawumbe fanele press on. Ningachithi subject esikoleni endleleni kodwa nifuna ukwenza le. Uthi press on uqhubeka subject sizawubanga uba uyile ube le nto theni ofuna ukuba yile. Yeba yona. Amen. Amen. Isho so nabantwana abangaka abafundisayo
Now iba nenjongo ngaba ndinengozi ke ngaloo ndawo iba ingasabe inlephile. Hallelujah. Amen. Inenjongo efemeli yakho uba igold sabe ifemeli yam mayisindiso. Ifemeli yam mayisikelele ngayikho mntu esisokola apha ekhaya. But amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndinikezela imizuzu basawuthini? Sawuthandazana. Thank Sinomzuzu oyi-1 kwasithini? Sithandaza. Hallelujah. Amen. Ngayimisa kancinci level omnyaka egameni kaYesu. Noma ungasibiza igold zakho, ungazibizeli into uzibizela abantu uYesu Kristu. Noma ungazixela ngoyigold zakho, azixeli uzixela ngani? uYesu Kristu. Uba umcela sithi awaphinde kulo nyaka awamceleka amkhumbuze ke ngokuthi hallelujah. Uthi ngo ndisangazifuna ezaa gold zakho. Uthixo ndisayifuna lawo moto bendiyifuna. Uthixo ndisafuna lawo mzimba ndifuna kule nyaka phelayo. Uthixo ndisafuna ukokha. Uthixo ndisathandaza uba ndiyifumane laa nto bendiyifuna. Uthixo ndisathandaza uba angayeki nto bendicele kuwe. Laa mandla bendiwafuna ndiyawafuna. Isipho sam esibe ndisifuna kuwe ndiyasifuna. Laa nto bendikwazi ushumayela ndithini ndisayifuna. Amen. Amen. Kawenje nje ngosana. Hallelujah. Amen. Out to my goals. My goals. My goals My goals. come to me Come to me. in the name of Jesus. In the name of Jesus. Now, guys, ingombe ke inqindi abesifubeni